Zon, Cómcul Alom bili hoó de íba añár moór, añár bouwor cúddor mou, ítarar mazé 21 zon, baade añár zeçáto bái 11 zon, añár zeçáto bái Inus, fuar nam asé Soitamin. Assalamu alaikum. Ó bazi ókkol, añí Kolma ola uggwá musolman, añár nam Abdul Gaffar, añár babar nam Acu Ali, añí ide Hoiyasurir. Te añáráre Mogé asé, bicí zulum gorédde bazi ókkol. Zulum gorédde gorér, hondilla zulum, añáráre sairgán zulum gorédde, sairgán zulum, iín añára bordac, insane bordac gorí no faredde zulum. Añáráre Mogé zeikká neeli zaite hoiyé, Turmikká, añára bazi ókkol ikká neeli giyé giyói. Neeli zonor baade, añáráre farar baár kúlottu neeli motor, Mogé añáráre fosímor faárottu guli mari, ur ur ur, fiyáñra zakor dhol guli mari bazi, Mogé añáráre gari asar mazé usí felaiyé. Eçé Raimú Masiyot hoó de ítare, hóbor yián to dekílam de, mane ki mariyé no tuddén gorí felaiyé. Baade 5 minit ani ki ítara ziraiyé, ítara bóle uttú asé, uttú asé, mane ki ítara fusár goijjé de, añára beggúnore mari félaibolla oçal goijjé. Ó bazi, añár tuttuloti mara cúru goijjé de, e marar mazé asé, mane ki añí ar ekka ficcá accílam, añár to femili no zon, añár morotfua tin zon, añár bou dui zon, añár nati tin zon, añár ma. Ó bazi ókkol, añár to bou duwá don, añár to futu futáindore biya gorailam de, futor bou, futor bou. Añár nati tin zon, añár óri ezzon. Ó bazi ókkol, añár to beggúne no zon. Ó bazi ókkol, añár to añár zeçáto bái, futo bái, moto bái. Añár Hoiyasurir mazé beggúne 770 zon manúic Mogé, ó bazi ókkol, Mog bagi ókkol mari felaiyé. Mariyéne baade ítara ekkánor mazé Uttuara hoó de zaga yíanor mazé añárar fara, bor fara loi, añárar Uttuttú fara arekkán loi síra, ó bazi ókkol. Yíanor mazé bicí manúic uzaiyéne, mosóidor muúntu uçánor mazé niyórai niyórai, ó bazi ókkol, átbun mari mari, ostoro mari mari, zora di di bazi ókkol, bicí Mog bagi mari felaiyé de. Ó bazi ókkol, gura fuain asé de, un zasé mane ki uggwá foóir accíl, foóir mazé beggún nala maijjé de bazi ókkol, ín beggún sogót deikká. Añí zasé mane ki Uttur dhákottú firi aiyí de thaimor mazé, baade añár góror femili, añár góror bou añí barái ainte giyé de thaimor mazé, añár zasé añáttu guli fori giyói, añáttu guli foijjé de íba, Allar rahmot beggúnor duaye, añáttu rogote no bazé, añdite no bazé de, Allah pake añáre zasé mane ki dabai ocúd gorí, añí ekkán aram mikká óiyi. Ó bazi ókkol, nomás mula, añárar zasé ulabe, hoó de yíanor mazé zagar mazé liyai ainní. Ó bazi ókkol, mari baade, beggún 770 zon manúic mari, maiyafuain zuún accíl, únore zasé cúna sandi thiañ foicá beggún hári loi, ín dola gorí gorí, boijjal zafai zafai kuijja báñgi báñgi aní, boijjal zafai zafai gór báñgi báñgi aní, gas gusala, bañc gusala loi loi fura di felaiyé. Sairtal fañstal manúic, añára Ruáingga manúic, añára maa boinain bazi beggún fura di felaiyé. Ó bazi ókkol, yar age añárar maiyafuaindóre neelai neelai ítara mura golaito goi. Ítara mura golai baade dui ek din rakí baade amattú eri di felto. Ó bazi ókkol, endilla zai zulumor mazé añára fori giyílam de, fori zai baade añárar bazi, mari baade tura mura manúic asé, bazi accílam de hún, añára ulaba de zaga yíanor mazé añí foóñici aiya. Foóñici, añára nomás mula, añárar hoçé háiddo, hoçé ki, añárare kessú no di baade, e uácca tirácca asé de, manúic rifuzi boni táke de, Ulafe, Sindong, Fumeli, Hándong, Warisong, e tinnán sairgán zagar mazé zedún manúic Tombazar dóri, Busi Dongúdda, baade mane ki Renge Dong, Kuain Dong, Serakoni, Hoiyasiri, Dabburiyong, baade asé, Kezinga Fara, baade Fetu Fara, zedún fara accíl, ín beggúnore bazi sairgán farar mazé uzai felaiyé, uzai felai, añárare nomás mula honó háiddo faiddo kessú no di, ó bazi ókkol, añárare zasé uácca tirácca beggún mari feler, ó bazi ókkol, ó duniyai ola. Há, baade na, ítarattú cúna sandi beggún hári loi baade, baade soil dán beggún neelai baade, ó bazi ókkol, gari gura loi loine, ítara zeddúr loi za fore soil dán ín loi zai goi, gari gura loi amattú oindóra di, ítara asé loinca mari mari, faragan bekkúne fura di felaiyé. Eçé honó fara baki no lage. Ulafe, Sindong, Fumeli, Hándong, Warisong, e tinnán sairgán Sinde Farang, e tinnán sairgán fara bazi, bazi asé de. Ar Uttur Mikkár fara, saf gorí furi suri, sai sai gorí felaiyé. Ó bazi ókkol, ó duniyai ola, añárar bisar gán ekka tuáñrar asé, duniyar kabbar mazé, duniyar mazé asé, añárar asé, añárar bisar gán ekka didde, añárar bisar gán ekka tuáñra gorí aiyó na, tuáñra gorí aiyó na, añára honó bisar dibálla, Allah baade honó zaga no faidde. Incállah Bangladecór mazé añára fañssúa manúic, femili 14 zonottú fañssúa manúic asé, añára aái faijjí, duwá nati, uggúa zerfua, añára miya bibi dui zon, 14 zonottú fañs zon manúic aái faijjí de bazi ókkol. Bangladece añáráre bicí sáaijjo modot gorí, añáráre akbarái loiyóne, añáráre Bangladecór zagar mazé añáráre aní, añárár kemp, añárár bái bondú zeçé asé, éçe añáráre dórai diyé. Ó bazi ókkol, Bangladec zodi noóito, añára Ruáingga musolman inor honó háil no táito. Allah pake ítararé jonnot nosib gorouk, Allah pake ítararé hedayat bocit gorouk, Allah pake ítararé mane ki doulot, ítarar fuzi endor mane ki kamanir mazé Allah boccic gorouk. Ó bazi ókkol, Bangladece añáráre bicí faida ókkol añáráre gorér. Ó Allah, ó Allah, añára basibár honó háil nái de bazi ókkol. Asé de musolman, Arkanor mazé ar duwá gorí asé de musolman, un bukun no hái no loi mori zaibói. Mog bagiye mari félaidde bazi ókkol. Ar fese sak bile hoi, Mog mane ki Arasat bile hoi, fese sak bile hoi, Arasat bile hoi, beggún hoicca fuain dóri dóri loi zar, inore hoçé loi zar. Hoicca fuain añáttu bazi tin zon, tin zon añáttu beggúne no zon, bou tin zon, añár fuaindor bou. Baade asé añár óri ekzon, nati tinno, añáttu no zon, añí añáre guli maijjí. Añáre ransai foijjíl de guli. Añár femili mane no zon. Mari félaiye, ó bazi, mari félaiye, mari félaiye, baf, mari félaiye, ó baf, mari félaiye. Añár zeçáto báiyor mazé, añár moór mazé 21 zon. Cómsu Alom bile hoó de íba añár moór, añár bouwor cúddor moó, ítar mazé 21 zon. Baade añár zeçáto bái 11 zon. Añár zeçáto bái Inus. Fuar nam asé Soitamin. Ítarat 11 zon. Añár baáni, ítarar mazé háñt zon. Ó Allah, ó Allah, ó bazi ókkol.